Paunakte bung 30. Agur thute. Jake tapa Agur thute. Huai miin Ithiel kiangah, Ithiel leh Ukal kiangah, "Chihtaktakin kuamah sangin ka hai zaw a, mihing theihsiamna ka nei kei, pilna ka sin nai kei a, mi siangthou theihna leng ka nei kei," a chi hi. Vanah kua a kahtou ta in a hong kumsuk a, a khuttum sungah kuan huih a lakhawm ta a, a puansilhin kuan tuite a tun a, lei tawpnate kuan a hihkip ta a, a min bang ahia, huan a tapa min bang ahia na theih leh? Pathian thu chiteng ettel ahi. Amah a muangte adingin lum ahi. A thute ah behlap ken, a hon sal dia, zuauthei a muhin na om kha ding hi. Thupil dangte. Thil nih ka hon ngen, ka sih main huaite hon kitheihmoh bawl ken. Bangmah lou leh zuau kei a kipan gamlapi ah suanin, gentheihna hiam hauhsaknate hiam hon pe ken. Kei adia kiphamoh anin hon vakin, huchilouin zaw ka khamin nang ka hon kitheihmoh bawlin, Toupa kua ahia ka chi kha ding hi. Ahihkeileh ka gentheihnain ka guin ka Pathian min thanghuai takin ka bawl kha ding hi. A pu kiangah sikha gen se ken, huchilouin zaw nang hon hamsiat dia, mohtansakin na om ding hi. A pa uh hamsiat suan khat a om a, a nu uh vualzawl lou. Amau mitte a siangthou suan khat a om a, ahi a lah a nitna ua kipan silsiang louh ahi uhi. Suan khat a om a, aw a mitte uh sanghah hi na e, huan a mitkhu vunte sansak in a om hi. A hate uh namsau bang leh a hate uh temta bang suan khat a om uh. Lei akipan a mi genthei leh tasamte mite laka kipan a nekbeina ding uhin. Vot in tanu nih a nei a, "Hon pia in, hon pia in," chiin a kikou ua. Thil thum lungkimsak thei ngeilouh a om uh, ahi li, a hun e chilou, han leh sulhut, leitui a hih lungkim a omlou, huan mei hun e chilou, a pa nuihsan mit leh a nu thuman musit, phaizang va-akten a tawm ding ua, muvanlai nouten a ne ding uhi. Thil thum kei adingin lamdang lua a om ua, ahi ka theihlouh li. Huihkhua a muvanlai lampi, suangpi tunga gul lampi, tuipi laka long lampi leh pasal nungak toh lampi. Huai mah bangin angkawm hat numei lampi ahi. A ne a, zapiin a kam a ka a, "Gitlouhna ka hih kei," a chi hi. Thil thum ziakin lei a ling a, huan thil li a puak zohlouh ziakin. Sikha kumpipa hong hih lai leh mihai an kham lai. Numei huathuai takin pasal a neih a, sikha nungak in a pi a luahin. Leitungah a neu thil li a om ua, himahleh a pil mahmah uh. Miksi hatlou ganhing hon ahi ua, himahleh nipi laiin a nek ding uh a sutuah ua. Kawl sazawte hatlou pawltak ahi ua, himahleh suangpi hengah a inn a bawl uhi. Khaukhupten kumpipa a nei kei ua, himahleh a honhonin a vek un kilemin a pai uh. Innhikte na khut a na tawi theih ahi ua, himahleh kumpipate inpi ah a teng uh. A pai chiang ua thupi thil thum a om ua, ahi, a pai chiang ua thupi li. Humpinelkai gamsa laka hat penpen bangmah ma ah a kiheimang kei hi. Kidouna sakol keltal leng huan kumpipa a mite ma ah a pai. A kiletsak a, a hai tak a na gamtat leh, na kihaisak a, na hai tak a na gamtat leh, ahihkeileh ngaihtuahna gilou na neih leh, na kam tungah na khut koihin, nawitui peiin, nawitui dat a omsak a, nak hekin sisan a suak khesak. Huchi mah bangin thangpaihna paisuakin kilaina a omsak hi.